Хуарз ӕма сумах дӕр фарнӕ бадзорӕ. Бузныг. Стыр бузныг уын. Науазджытӕ чи сты, уый зоныс, Дзерассӕ? Зонын ӕй, фӕлӕ цы зӕгъ. Ӕз сӕ зӕгъон, нӕ Сечъынаты Майя ӕмӕ Гагкайты Самантӕ. О, бон хорз дарддӕр-ма. Абон бӕрӕгбон нӕу, тагъд рӕстӕджы уыдзӕн, фӕлӕ мах ныхас кӕнӕм зӕрдиагӕй мадӕлтыл тыххӕй. Хъӕбӕр раст зӕгъуй, нана баба чи бунат ахӕссунцӕ хӕдзари, цӕмӕ фӕуунцӕ етӕ атӕ хъаурӕгиндӕр, уомӕн ӕма нанатӕ ечи надбӕл рацудӕнцӕ. Кӕмидӕрти сӕхуӕдтӕ чи къулумпитӕ фӕйдтонцӕ, чи зинтӕ фӕйдтонцӕ, уони раст кӕнунбӕл фӕййархайунцӕ мӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, уой фӕззӕгъуйнаг унцӕ мӕ кӕд алкӕд ӕригон уот нӕ фӕллӕдӕруй, уӕддӕр и нана бай фӕлмӕндӕрӕй хӕссуй. Ма нана баба кӕми уа, ечи бийнонтӕ тумугъдӕр ӕй ӕма зӕрдхӕлардӕрӕй фӕццӕрунцӕ, кӕстӕртӕбӕл дӕр бӕрӕг фӕууй. Уомӕн ӕма мадтӕлтӕ, ӕригон мадтӕлтӕ кусти фулдӕр сӕхе банайунцӕ ма сӕ нӕ фӕййевдӕлуй. Машинечи гъар мади хъаурӕ дууӕ хузи кӕстӕр ӕма хестӕр чи уарзт раттунцӕ, уоми чи сувӕллон исирӕзуй ӕгъдаугиндӕр ӕма хъаурӕгиндӕрӕй. Ма ечи ӕгъдау ба фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуй, цӕруй. Ер куысты кой скодта Майя мын та ма зӕгъ-ма, ер кусын дӕр ӕмӕ цот хъомыл кӕнын дӕр. Цы у зындӕр, стӕй куыд архайын хъӕуы, цӕмӕй уыцы дыууӕ куысты, ӕвӕццӕгӕн, мад уӕвын дӕр куыст у, цӕмӕй хорз рауайой? Царди мадӕуонӕй зындӕр ӕвӕджи куст нӕййес. Фалӕ алли силгоймаги дӕр фӕндуй исун мадӕ. Хеуйбӕрцӕбӕл хъаурӕ си, хеуйбӕрцӕбӕл адгинӕй бӕдолӕ, ма некӕчи кустӕй бафӕллайун кӕнуй. Еунӕги дзурдимӕ ку бакӕнуй ӕ сувӕллон, уӕд фӕллад дӕр фесӕвуй, фал куст дӕр алли дзамани дӕр куст дӕр гъӕугӕ кӕнуй. Цот цӕуӕт гъомбӕлгӕнгӕй гъӕуама цӕмӕй уони цӕстӕ уа идзаг, чи ин фӕндуй раттун, уой туххӕн ма гъӕуй косун. Косгӕ ку нӕ кӕна адӕймаг, уӕд хӕдзарӕ дарӕн дӕр нӕййес. Ма нана чи хӕдзари уа, раздӕхчиан бабӕй уомӕ, уомӕн цондӕр еу фӕккӕсӕг ес. Фӕлӕ ку нӕ уа, уӕдта уӕддӕр ес паддзахади рӕвдауӕндӕнттӕ, сабийин кӕми барӕвдаунцӕ, ма мадӕ ба кустмӕ куд рацӕуа. Фал мадӕ гъӕуама фиццаг ӕртанже радта сувӕллонӕн. Хеуӕт ӕ бундор ивӕрд ӕрцӕуй, берӕ гъуддӕгтӕ хечи ӕртанжеми ес. Ма гӕнӕн ма мал ку уӕд гъӕуй ечи фӕлмӕнджийнадӕ сувӕллон мади гъӕбес нӕ сифсӕдуй. Мадӕ дӕр си не фсӕдуй. Мадӕ си цалинмӕ сувӕллон ӕ кари дӕр суа, уӕддӕр си нӕ бафсӕдуй, уӕддӕр ин сувӕллон фӕууй. Афтӕмӕй мӕнӕ цы зарӕгмӕ байхъуыстам, уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕ ныффыстай ды, Майя. Уый мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ рӕстӕг домы, стӕй сабитимӕ дӕр кусыс ӕви нӕ, мады куыст ӕмӕ мӕнӕ ӕхсӕнадон куыст, аивады архайд. Фӕлӕ хирарӕхы актертӕм байхъусын, сылгоймӕгтӕм фылдӕр уӕрӕсейӕгтӕм, ӕмӕ сын нӕ бантысы, сӕ кӕстӕртимӕ ныхас не ссарынц. Ирыстоны сӕм рауайы афтӕ ӕмӕ ӕви афтӕ хъомыл сты сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сын рауайы уыцы дыууӕ хъуыддаг баиу кӕнын. Алинӕ, уотӕ зӕгъун, мӕхе номӕй нӕ, фалӕ ӕгас ниййергути номӕй дӕр не хсӕвӕй дӕр давӕн. Уый раст ныхӕстӕ сты. Ӕма нӕ рӕстӕг нин фулдӕр рахъӕртуй, ку фӕффӕрсунцӕ, кӕд сӕнхӕст кӕнис, уойбӕрцӕ дин кутемӕй бантӕсуй ма зӕгъун, куд иннетӕ уотӕ. Ӕз ме фсийни дӕр, мӕ мади дӕр уотемӕй уидтон. Ӕхсӕвӕ зӕгъун, чи хъалӕнцӕ хуссун дӕр сӕмӕ куд нӕ цӕуй. Ме фсийнӕ дӕр ахургӕнӕг адтӕй, мӕ мадӕ дӕр гъомбӕлгӕнӕг адтӕй ӕма дууӕ сахаттемӕ дӕр ку гъӕуидӕ, уӕддӕр йӕ кусти хабӕрттӕ дӕр ма фӕккӕнидӕ, уӕдта ма бийнонти сагъӕс дӕр фӕккӕниуонцӕ, хе уотӕ иннӕ маддӕлтӕ дӕр. Ка будурмӕ хӕццӕ фӕххӕссидӕ, уотемӕй кустонцӕ адӕм. Махачи бони уӕнгӕ дӕр цард нӕ лӕууй, мадӕ ба ӕй знахи цъарӕбӕл цард ка дӕттуй, цӕмӕй бал адӕм е ӕй ниййерӕг мади фӕрче. Ема маха мадӕн аккаг дзурдтӕ некема ссирдта, ма баджи не ссерджынӕн. Фӕлӕ ба мадӕ цубур дзурдӕй фасе уойбӕрцӕ хъаурӕ ес, уойбӕрцӕ ма абонӕй. Абон ку нӕ уа, уӕддӕр ӕй бакӕндзӕй. Ӕ бон цӕун ку нӕ уа, удта фӕббурдзӕнӕй. Ӕрмӕст кӕндзӕнӕй бӕдолӕн над. Уӕддӕр размӕ цӕудзӕн ма. Цӕудзӕй.